Bueno, acá estamos para continuar el ciclo de 10x10. Como dijo la señora Manuela, hoy vamos a hablar de azul. Ese ha sido el tema elegido. Azul, el texto de Rubén Darío. Bueno, yo he preparado algo más que una ayuda a memoria, y junto con el texto, en la medida que hagamos la presentación, vamos a ir intercalando algunos textos del libro de Rubén. Bueno, Rubén Darío, o el intento de exprimir el idioma hasta dejarlo azul. Decía José Di Marco, en Clases Inolvidables, que todo texto es una provocación. Y aun que si ese texto era un texto poético, se convertía en una bella provocación. Supongo que era la manera que tenía el maestro de decir que la poesía es concepto más lenguaje. Concepto más cierto ordenamiento del lenguaje. Concepto más cierto ordenamiento y sonoridad del lenguaje. Silvina Barroso, por su parte, en no menos sugerentes exposiciones, sostenía que si bien la poesía puede ser vista desde sus efectos, o mejor, desde el efecto que produce sobre el lector, también es una provocación, aunque sin embargo enfocada esta vez desde su origen. Supongo que quería decir desde su punto de partida. Sostenía que todas las consideraciones posteriores se asentaban en una determinada concepción antropológica, la de aceptar la conformación al menos dual del ser humano, ser compuesto de ángel y demonio, en proporciones diversas y cambiantes, que lo hacen a cada uno, a cada individuo, un ser único e irrepetible. Pero antes de seguir con otras consideraciones sobre la poesía, preguntémonos, a la manera como lo haría el epistemólogo Ramón Monteiro, por la naturaleza de la poesía. Si es una propiedad de los dioses, si una propiedad de los dioses que de vez en cuando la acercan a los hombres, o es simplemente el producto de alguna actividad del hombre. Respondamos, para seguir con nuestro tema, y de una manera rápida y provisoria, que es una actividad del hombre, diferenciada actividad del hombre, es cierto, pero remarquemos, del hombre, y que apunta no solo a la parte racional de ese ser compuesto, sino que también abarca en su intento a los planos de la sensibilidad, lo espiritual y lo ético. En suma, la poesía pasa así a ser una manera, tal vez privilegiada, de comunicarse los hombres con los dioses, o con Dios, esta vez con mayúscula, y los hombres, como nos ilustró en tiempo cercano, en este mismo lugar, el señor Julio Castellano. A esta altura, Sexto Anante se debe preguntar, sorprendido, que a dónde nos llevan estos devaneos sobre la poesía, los dioses y la comunicación, cuando en verdad nos hemos convocado para hablar sobre un texto, que aunque aceptemos que sea la expresión de una individualidad, aceptemos también que al tomar estado público deja de ser objeto de su pertenencia y pasa
no sólo a ser de propiedad social, sino que pasa a ser reescrita y gozada por cada individuo que lo escucha o lo lee. El texto así se recepta, amplifica y perdura. No sé bien por qué recuerdo ahora a Ovidio y Eco, Metamorfosis y la palabra, que es media palabra, pero que, sin embargo, tiene siempre la última palabra en el diálogo. Es la palabra que siempre vuelvo a su hogar, como extrañando o adoleciendo a su origen. Tal vez el Eco pueda ser visto como la parábola del hijo pródigo, leída en clave contemporánea y desacralizada. Repienso lo anterior y veo que, tal vez extraviados por el murmullo de las encinas, no hemos contestado a Zeus, el que amontona las nubes. Y antes de que empuñe su rayo y nos lo lance, proyectil que deberá atravesar en su camino el transparente tul de una pálida princesa, aclarémosle que en verdad lo que pretendemos es hablar de un texto, azul, expresión de ese mortal que se llamó Rubén Darío. Tercero, el texto que nos convoca, dijimos, es Azul, que presentó en 1888 el joven poeta Félix Rubén García Sarmiento, nacido en Malapa, Nicaragua, en 1867. Llegados a este punto, son varios los senderos que se bifurcan y nos invitan a transitar sobre ellos. Podemos seguir los pasos del autor, si seguimos creyendo en el autor, o de la obra del autor, del texto y de solo el texto, del texto y su contexto, de su recepción e influencias en los distintos lugares y épocas, y aún tengo para mí que pueda haber más senderos o más bifurcaciones. Pero hay que decidirse. Dardo Luis Perfumo, el recordado, nos decía que todo empieza con una decisión. Antes de ella es el reino de lo difuso, de lo indeterminado, del piélago infinito. La decisión delimita, crea y despeja. Bien, decidimos en consecuencia que nos vamos a enfrentar con el texto, pero no en su literalidad misma. No olvidemos que Platón, tan luego Platón, nos decía que el texto, él decía la escritura, a las preguntas que podamos hacerle, siempre nos va a responder lo mismo. Con lo que, desde la perspectiva platoniana, podemos concluir que el que le hace responder al texto significaciones distintas a las que el texto dice, es el hombre, que lee e interpreta lo leído. Benditas sean, en honor a la supervivencia de la poesía, las interpretaciones sorprendentes, tal vez insólitas, quizá inauditas, que gozamos sobre algunos textos. Pero aclaro, por sorprendentes que nos parezcan, no me animo a decir erradas. Afinemos entonces a nuestra primera decisión. Vamos a enfrentarnos con el texto, pero acotándolo por ahora a la mostración de un credo poético. Después veremos si nos ocupamos de su influencia, si la tuvo. Digámoslo desde el inicio. No nos interesa meternos a comentar la vida errante del poeta, ni condenar su afición a contemplar el mundo de los hombres desde un Parnaso construido de la irrealidad que tal vez se realza al beber ciertas pócimas. Solo hablaremos con nuestra lengua de principiante, tosca y acotada, de algunos pocos ítems que nos parecen apropiados.
Un delicado poeta cordobés, nato en las orillas del arroyo Carnerillo, nos decía que la mejor manera de homenajear a un texto poético es leyéndolo, no hablando sobre él. Me parece atinado el comentario y lo comparto. De paso, tal vez con simple ánimo de complicar las cosas, preguntémonos si el poema es para ser leído o para ser oído. Vieja polémica que viene desde los griegos y aún hoy no está del todo zanjada. Es posible que alguien diga que la solución a la pregunta es materia de otra decisión. Es posible. Pero resulta que en ese cruce se vuelven a bifurcar los senderos y vuelta a empezar. La poesía, con ese vicio de preguntar y responder de manera civilina, desde este enfoque, parece ser circular. Pero dejemos por un momento la cuadratura del círculo poético y tratemos de volver a azul. Uno podría decir, tal vez un constructor de delicados mundos imaginarios, que prefiere que el poema se lea para adentro, para la intimidad del lector. Al fin, solo hay que dar con el tono, consonar con el tono de la escritura, mecerse sobre las olas del ritmo. Otro dirá, quizá un sensible escucha del murmullo del árbol, que el poema se hace con sonidos, que es ritmo, sí, pero que suena, que atrona el espacio en abigarradas y coloridas caravanas, que vienen desde el fondo de la historia, cortejos triunfales que se yerguen y coronan después de haber andado en los hombros del gran Caupolicán. El poema es el sonido y a veces también la furia. Dije que no quiero hacer referencia a los que hablaron sobre el texto, como en verdad a ninguno que haya hablado sobre cualquier texto. Que el texto se defienda solo por lo que él es o vale. Entonces me voy a permitir leer de Azul la primera parte de un poema que a mí me gusta mucho, espero que a ustedes también. Es el poema Estival, que fue uno de los que golpeó al público en su momento. Estival. Son varias partes, como les digo voy a leer solamente la primera. La tigre de Bengala, con su lustrosa piel manchada a trechos, está alegre y gentil, está de gala. Salta de los repechos de un ribazo al tupido carrizal de un bambú, luego a la roca que se yergue a la entrada de su gruta. Allí lanza un rugido, se agita como loca y eriza de placer su piel hirsuta. La fiera virgen ama, es el mes del ardor. Parece el suelo rescoldo y en el cielo el sol inmensa llama. Por el ramaje oscuro salta huyendo el canguro, el boa se infla, duerme, se calienta a la tórrida lumbre. El pájaro se sienta a reposar sobre la verde cumbre. Siéntense vaos de horno y la selva indiana, en alas del bochorno, lanza bajo el sereno cielo un soplo de sí. La tigre ufana respira a pulmón lleno y al verse hermosa, altiva, soberana, le late el corazón, se le hincha el seno. Contempla su gran zarpa, en ella la uña de marfil. Luego toca el filo de una roca y prueba y lo rasguña.
Mírase luego el flanco, que azota con el rabo puntiagudo de color negro y blanco, inmóvil y felpudo. Luego el vientre. Enseguida abre las anchas fauces, altanera como reina que exige vasallaje. Después husmea, busca, va. La fiera exhala algo a manera de un suspiro salvaje. Un rugido callado escuchó. Con presteza volvió la vista de uno al otro lado y chispeó su ojo verde y dilatado cuando miró de un tigre la cabeza surgir sobre la cima de un collado. El tigre se acercaba. Era muy bello, gigantesca la talla, el pelo fino, apretado y lijar, robusto el cuello. Era un don Juan felino en el bosque. Anda a trancos callados. Ve a la tigre inquieta, sola, y le muestra los blancos dientes. Y luego arbola con donaire la cola. Al caminar se veía su cuerpo ondear con garbo y bizarría. Se miraban los músculos hinchados debajo de la piel y se diría si era aquella limaña un rudo gladiador de la montaña. Los pelos erizados del labio relamía. Cuando andaba, con su peso chafaba la hierba verde y muelle. Él es el rey. Cetro de oro no, sino la ancha garra que se hinca recia en el testuz del toro y las carnes desgarra. La negra águila enorme, de pupilas de fuego y corvo pico relumbreante, tiene a Aquilón. Las hondas y tranquilas aguas, el gran caimán. El elefante, la cañada y la estepa. La víbora, los juncos por dotrepa. Y su caliente nido del árbol suspendido, el ave dulce y tierna que ama la primera luz. Él, la caverna. No envidia al león lacrín, ni al potro rudo el casco, ni al membrudo hipopótamo el lomo corpulento. Quien bajo los ramajes del copudo baobab ruge al viento. Así va el orgulloso, llega, halaga, corresponde la tigre que le espera, y con caricias, las caricias pagas en su salvaje ardor, la carnicera. Después, el misterioso tacto, las impulsivas fuerzas que arrastran con poder pasmoso, y oh gran pan, el idilio monstruoso bajo las vastas selvas primitivas. No el de las musas de las blandas horas, suaves, expresivas, en las rientes auroras y las azules noches pensativas, sino el que todo enciende, anima, exalta, polen, savia, calor, nervio, corteza, y en torrentes de vida brota y salta del seno de la gran naturaleza. Eso es la parte 1, estival. Bueno, sigamos entonces con nuestro tema. Dije que iba a tomar como tema de reflexión para esta oportunidad algunos pocos ítems. Serán solo 2 que surgen del texto. Serán el del ideario poético y el de la singular mirada, sincrética mirada sobre América, sobre nuestra América. Dejo para otra oportunidad, tal vez porque ya no me interesa demasiado, discutir sobre el modernismo, el romanticismo y tantos otros movimientos culturales o espirituales convertidos en ismos. Básteme decir que las considero como otras expresiones más de la actividad del hombre. Queda claro que Azul golpea los duros moldes en que se
cerraban las poesías y los lectores de la época de su aparición. Queda claro que con Azul irrumpen en el escenario de la poesía en lengua castellana las libélulas y las ninfas, las princesas y las alondras, los gnomos y las carrozas, para que en orquestada mezcolanza dupliquen o tripliquen el mundo de la rutina y lo pedestre y eleven la fantasía a un Parnaso en el que vivirá para siempre entre las musas y el arte. Queda claro, en suma, que Azul es una revolución en las letras castellanas. Pero no es solo una revolución en las letras, lo es también al presentar un nuevo ideario poético, que es lo mismo que presentar una nueva manera de captar y comunicarse con el mundo, las cosas, los otros. Una real y verdadera revolución, pero no al modo de la francesa, por ejemplo, llena de fricciones, sangre y terror, sino la que se produce al cambiar los hábitos e influir sobre la sensibilidad del hombre. Y al realizar este aspecto, apuntó la notable carta de don Juan Valera, académico de la lengua, con que saludó y comentó la aparición del texto. Pero las revoluciones, entiendo, lo son porque ponen de relieve algunos aspectos que estaban escondidos, tal vez olvidados, y que ahora vuelven a aflorar. Es el caso del reconocimiento a la tradición española, precisamente en el ocaso del imperio en donde no se ponía el sol. Y pese a la manera afrancesada de presentar sus poemas o prosas, la tradición española y la de la tierra producen un peculiar maridaje, origen de infinitas posibilidades poéticas. El segundo tema que prometí rozar es el del americanismo de Rubén Darío, ya insinuado en el temprano texto con el bellísimo soneto Caupolicán. En este aspecto estarán de acuerdo conmigo si encontramos los ecos de este tono de Caupolicán en otros poetas, como por ejemplo el peruano José Santos Chocano y aquellas poesías inolvidables como Los caballos de los conquistadores, Sol y sombra. Que de paso digo, ahora vamos a leer a Caupolicán de Rubén Darío. Es algo formidable que vio la vieja raza, robusto tronco de árbol al hombro de un campeón, salvaje y aguerrido, cuya fornida masa blandiera el brazo de Hércules o el brazo de Sansón. Por cascos sus cabellos, su pecho por coraza, pudiera tal guerrero de Arauco en la región, lancero de los bosques, Nenrod que todo caza, descarretar un toro o estrangular un león. Anduvo, anduvo, anduvo. Le vio la luz del día, le vio la tarde pálida, le vio la noche fría, y siempre el tronco de árbol a cuestas del titán. El toqui, clama la conmovida casta. Anduvo, anduvo, anduvo. La aurora dijo basta, e irguióse la alta frente del gran Caupolicán. Tal vez les tendría que haber dicho antes, por las dudas, pero era la forma que tenían los araucanos de elegir a su jefe, a su toqui, que era cuando se producía la muerte del último, todos los postulantes cargaban un tronco al hombro y caminaban. El que fuera el último en cansarse, ese era el toqui. Esto es
lo que nos intenta contar Rubén Darío con su Caupolicán. Bueno, ya vamos terminando, no se asusten. No voy a indagar las causas que impulsan a Darío a plantear lo que plantea respecto a la tradición española, la de la tierra. Quede ello para otro tipo de indagación. Me queda la sensación que el más afrancesado de los escritores en lengua castellana, que nunca había ido a Europa, sin embargo, produce la síntesis perfecta. La lengua castellana se renueva y, apoyada en sus ancestros vitales, toma lo que tiene de bueno el tiempo nuevo y se expande, se retuerce, se lanza de nuevo al mundo y con su palabra, dicha tal vez por un poeta, quizá por un esteta, sin duda por un inope, exprime y obliga a la palabra a nombrar de nuevo. Termino este comentario, que más que comentario es un reconocimiento, con la lectura de un trozo del poema en prosa, o cuento, o relato, o lo que sea, llamado La canción del oro. Y como para apreciar la madurez que fue alcanzando el poeta, pensaba yo leerles de Cantos de Vida y Esperanza, Yo soy aquel, donde de alguna manera rectifica su credo poético que había anunciado en azul. Pero en verdad, para no alargar, preferí simplemente terminar con el poema, que también es de Cantos de Vida y Esperanza, Los cisnes. Pero vamos a leer primero la canción del oro. Un fragmento, es uno de los cuentos que forman al texto azul. Uno de los cuentos, si usted la forma cuento acá queda, no sé, despedazada, metamorfoseada, hecha de nuevo, con otras reglas. Y eso fue una de las cosas que causó mayor asombro cuando apareció este texto. Como este es un cuento, te dicen que es un cuento, pero no es un cuento. Es más o menos como aquello de Unamuno que en vez de titular novela puso Nivola. Entonces la gente decía, ¿esto qué? Claro, le cambiamos el nombre, es como si le cambiáramos el ser, ¿no? Y desubicamos al lector. Cuando lo que hay que hacer es, como decía antes, leer el texto y poder sacarle lo que el texto nos puede ofrecer o lo que nosotros podemos comprender. Y después veremos el nombre que le ponemos. Bueno, yo les voy a leer el primer párrafo y luego les voy a leer propiamente la canción del oro. Acá se da una reunión y hay un menesteroso que escucha una serie de aseveraciones que van haciendo y luego en un momento lanza al aire su canción del oro. La canción del oro. Aquel día, un harapiento, por las trazas un mendigo, tal vez un peregrino, quizá un poeta, llegó bajo la sombra de los altos álamos a la gran calle de los palacios, donde hay desafíos de soberbia entre el ónix y el pórfido, el ágata y el mármol, en donde las altas columnas, los hermosos frisos, las cúpulas doradas reciben la caricia pálida del sol moribundo. Ahí ambienta. Pero no voy a leer todo. Vamos a la canción del oro. Cantemos el oro. Cantemos el oro, rey del mundo, que lleva dicha y luz por donde va, como los fragmentos de un sol despedazado. Cantemos el oro, que nace del vientre fecundo de la madre tierra, inmenso tesoro, leche de ubre gigantesca.
Cantemos el oro, río caudaloso, fuente de la vida que hace jóvenes y bellos a los que se bañan en sus corrientes maravillosas y envejece a aquellos que no gozan de sus raudales. Cantemos el oro, porque de él se hacen las tiaras de los pontífices, las coronas de los reyes y los cetros imperiales, y porque se derrama por los montes como un fuego sólido e inunda las capas de los arzobispos y refulge en los altares y sostiene al Dios eterno en las custodias radiantes. Cantemos el oro, porque podemos ser unos perdidos, y Él nos pone mampara para cubrir las locuras abyectas de la taberna y las vergüenzas de las alcobas adúlteras. Cantemos el oro, porque al saltar del cuño lleva en su disco el perfil soberbio de los césares y va a repletar las cajas de sus vastos templos, los bancos, y mueve las máquinas y da la vida y hace engordar los tocinos privilegiados. Cantemos el oro, él da los palacios y los carruajes, los vestidos a la moda y los frescos senos de las mujeres garridas, y las genuflexiones de espinazos aduladores y las muecas de los labios eternamente sonrientes. Cantemos el oro, Padre del pan. Cantemos el oro, porque es, en las orejas de las lindas damas, sostenedor del rocío del diamante, el extremo de tan sonrosado y bello caracol, porque en los pechos siente el latido de los corazones, y en las manos a veces es símbolo de amor y de santa promesa. Cantemos el oro, porque tapa las bocas que nos insultan, detiene las manos que nos amenazan y pone vendas a los pillos que nos sirven. Cantemos el oro, porque su voz es música encantada, porque es heroico y luce en las corazas de los héroes homéricos y en las sandalias de las diosas y en los coturnos trágicos y en las manzanas del jardín de las Hespérides. Cantemos el oro, porque de él son las cuerdas de las grandes liras, la cabellera de las más tiernas amadas, los granos de la espiga y el peplo que al levantarse viste la olímpica aurora. Cantemos el oro, premio y gloria del trabajador y pasto del bandido. Cantemos el oro, que cruza por el carnaval del mundo disfrazado de papel, de plata, de cobre y hasta de plomo. Cantemos el oro, amarillo como la muerte. Cantemos el oro, calificado de vil por los hambrientos, hermano del carbón, oro negro que incuba el diamante, rey de la mina, donde el hombre lucha y la roca se desgarra, poderoso en el poniente, donde se tiñe de sangre, carne de ídolo, tela de que Fidias hace el traje de Minerva. Cantemos el oro en el arnés del caballo, en el carro de guerra, en el puño de la espada, en el lauro que ciñe cabezas luminosas, en la copa del festín dionisíaco, en el rayo del astro y en el champaña que burbujea como una disolución de topacios hirvientes. Cantemos el oro porque nos hace gentiles, educados y pulcros. Cantemos el oro porque es la piedra de toque de toda amistad. Cantemos el oro purificado por el fuego como el hombre por el sufrimiento, mordido por la lima como el hombre por la envidia, golpeado por el martillo como el hombre por la necesidad, realzado por el estuche de seda como el hombre por el palacio de mármol. Cantemos el oro, esclavo, despreciado por Jerónimo, arrojado por Antonio, vilipendiado por Macario, humillado por Hilarión, maldecido por Pablo el ermitaño, quien tenía por alcázar una cueva bronca, y por amigos
estrellas de la noche, los pájaros del alba y las fieras hirsutas y salvajes del yermo. Cantemos el oro, Dios becerro, tuétano de roca misterioso y callado en su entraña, y bullicioso cuando brota a pleno sol y a toda vida, sonante como un coro de tímpanos, feto de astros, residuo de luz, encarnación de éter. Cantemos el oro, hecho sol, riega de estrellas brillantes, después del último beso, como una gran muchedumbre de libres esterlinas. Miserables beodos, pobres de solemnidad, prostitutas, mendigos, vagos, rateros, bandidos, pordioseros, peregrinos, y vosotros los desterrados, y vosotros los holgazanes, y sobre todo vosotros, oh poetas. Unámonos a los felices, a los poderosos, a los banqueros, a los semidioses de la tierra. Cantemos el oro. Bueno. Y les había prometido terminar con un poema, Los cisnes, que como dije está en otro texto, ¿no es cierto?, en Cantos de Vida y Esperanza, que es posterior, por supuesto, a Azul, porque Azul es el primer texto de Rubén Darío. 21 años tenía cuando se publicó. Los cisnes. ¿Qué signo haces, oh cisne, con tu encorvado cuello al paso de los tristes y errantes soñadores? ¿Por qué tan silencioso de ser blanco y ser bello, tiránico a las aguas e impasible a las flores? Yo te saludo ahora, como en versos latinos te saludara antaño Publio Ovidio Nasón. Los mismos ruiseñores cantan los mismos trinos, y en diferentes lenguas es la misma canción. A vosotros mi lengua no debe ser extraña. A Garcilaso visteis, acaso, alguna vez. Soy un hijo de América, soy un nieto de España. Quevedo pudo hablaros en verso en Aranjuez. Cisnes, los abanicos de vuestras alas frescas den a las frentes pálidas sus caricias más puras y alejen vuestras blancas figuras pintorescas de nuestras mentes tristes las ideas oscuras. Brumas septentrionales nos llenan de tristezas, se mueren nuestras rosas, se agotan nuestras palmas. Casi no hay ilusiones para nuestras cabezas y somos los mendigos de nuestras pobres almas. Nos predican la guerra con águilas feroces. Gerifaltes de antaño revienen a los puños, mas no brillan las glorias de las antiguas hoces. Ni hay Rodrigos ni Jaimes, ni hay Alfonsos ni Nuños. Faltos del alimento que dan las grandes cosas, ¿qué haremos los poetas sino buscar tus lagos? A falta de laureles son muy dulces las rosas, y a falta de victorias busquemos los halagos. La América española, como la España entera, fija está en el oriente de su fatal destino. Yo interrogo a la esfinge que el porvenir espera con la interrogación de tu cuello divino. ¿Seremos entregados a los bárbaros fieros?
tantos millones de hombres hablaremos inglés. Ya no hay nobles hidalgos ni bravos caballeros. Callaremos ahora para llorar después. He lanzado mi grito, cisnes, entre vosotros que habéis sido los fieles en la desilusión, mientras siento una fuga de americanos potros y el estertor postrero de un caduco león. Y un cisne negro dijo: la noche anuncia el día. Y uno blanco: la aurora es inmortal, la aurora es inmortal. Oh tierras de sol y de armonía, aún guarda la esperanza la caja de Pandora. Bueno, yo les agradezco su atención. Sé que el tema no es un tema que nos daría para explayarnos toda la noche, pero hay un momento que hay que cortar. Solamente me resta decirle muchas gracias.